my dear lovely kids. Welcome back in your English class. Today we will start with comprehension. Comprehension, okay? So read the sentences aloud, okay? ये क्या है? आपका एक comprehension है, इसको हम लोग read करेंगे और फिर answers इसमें से pick करेंगे, ठीक है? Now let's start reading. B-O-B Bob, I-S is a D-O-G dog. Bob is a dog. H-E he, L-I-V-E-S lives I-N in a P-O-T pot. He lives in a pot. G-O-B Gob, I-S is a F-O-X fox. Gob is a fox. H-E he, L-I-V-E-S lives I-N in a B-O-X box. He lives in a box. T-H-E-Y they, P-L-A-Y play, W-I-T-H with a T-O-P top. They play with a top. A C-O-P cop, H-I-T-S hits, T-H-E-M them. A cop hits them. W-I-T-H with a R-O-D rod, with a rod. T-H-E-Y they, S-O-B sob, they sob. Now Bob is a dog. Bob क्या है? एक dog ऐसी. This is Bob. Okay. He lives in a pot. Bob कहाँ रहता है? एक pot में, घड़े में. Gob is a fox. Fox कौन है? Gob. Gob is a fox. ये देखिए, ये Gob जिसका नाम है वो क्या है? वो एक fox है. He lives in a box. और Gob कहाँ रहता है? Gob रहता है box में. सी ये दिस इज box. Gob, हाँ, तो ये box में रहता है. T-H-E-Y they play with a top. वो लोग किससे खेल रहे हैं दोनों? वो लोग खेल रहे हैं एक टॉप से. टॉप एक टॉय होता है बेटा, जिसको आप जैसे ही टर्न करोगे कस के तो वो बहुत तेज से राउंड राउंड घूमने लगता है, ठीक है? दैट इज टॉप. तो वो लोग उससे खेल रहे हैं. अ कॉप हिट्स देम. कॉप मीन्स ये देखिए, ये पुलिसमैन, दिस इज, ये क्या है? ये कॉप. अ कॉप हिट्स देम. कॉप ने इन लोग को हिट किया, मतलब मारा. विथ आ रॉड. किससे मारा? रॉड से. मीन्स स्टिक. आपने देखा ना, पुलिसमैन के पास बेटा स्टिक होती है, स्टिक, उसी से उसने इन लोग को मारा. दे सॉब, और वो सब रोने लगे. करके वो लोग रोने लगे, ठीक है? नाउ आई रीड इट अगेन. Bob is a dog. He lives in a pot. Gob is a fox. He lives in a box. They play with a top. A cop hits them with a rod. They sob. अंडरस्टूड ना? बॉब एक डॉग है जो कि पॉट में रहता है. गॉब एक फॉक्स है जो कि बॉक्स में रहती है. और वो लोग किससे खेल रहे थे? टॉप से. फिर उनको कॉप ने मारा, हिट किया, किससे? रॉड से. और दे सॉब, और वो लोग रोने लगे, ठीक है? क्लियर? ओके. नाउ इट्स क्वेश्चन आंसर टाइम. हु इज बॉब? बॉब कौन है बताइए? बॉब इज अ डॉग. बॉब इज अ dog. So answer is Bob is a dog. Now who is Gob? Gob कौन है? तो Gob is a fox. Gob कौन है? Fox. Gob is a fox. Now who hits them with a rod? Rod से किसने हिट किया था? A cop hits them with a rod. Cop ने किया था ना बेटा, तो a cop hits them with a rod. Clear? Now I repeat it again one more time. Who is Bob? Bob is a dog. Okay, Bob is a dog. Who is Gob? Gob is a fox. Okay,
Gob is a fox who hits them with a rod. किसने hit किया था rod से? A cob hits them with a rod. A cob hits them with a rod. Okay? All of you revise it and learn it very properly. Okay? Bye bye. See you again.